jobao jung tini ro samilungi manka aboni bagai balai khana khaksango tongthogo norong mamani bagai chini birman thagya jung emne no chini jati rok jung pomorjak abo bahaino jung aboni bagai no jung thangsing ni bagai jung ansung layoi jung tini olorai bagrani daki mani bisinti klayoi media rong ni bisingo jung barbar no khalaikha je abo chini poida lorai jung shuru khlaika jung chini je santai manthai jung manya sak chini permanent solution nya sak jung olorai tai bo buskang ni digi jung thangnai olorai baina jung chini tai thak jora tuina jung joba khlailai jasuk din jora tui chini separate state ba Greater Tipraland manya sak jung o joba khlainai tamni bagi jung tini Greater Tipraland nangkha ba jung separate state nangkha himba jung joto na siu tiprasaro jung tai katal khlai sanane nangya jung thugui jagani bonchito lama kongma tui hor bebak ni no jung bial umbai mani bagi se jung tini o jobao jotona palbaksa khlaio jung jolari lai tonglaio norok jotto phai manjaknai Tipramotha TWF YTF TISF norok jotto na hambaya pharo norok tini oro sokpaioi jung jotona palbaksa khlai chini bonno jung successful khlaiman mani bagai emonki chini oro violence krui jung kaham kurung khlai malaikha norok borok ni chbachuruni bisingtino tai sanane musungo jung no oro naikoloi tongkha chini senior leader chini dara koto ko Mohanto Deborma tai chini mama Muniral Deborma tai amahai khlai no tai bo chini oro joto senior leader rok tongo borok no bang hambai janong na musungo tai phung 5টা ni simi 5:30 ni simi je phaioi oro wa tanai tongnai je samung khlainai chini chakra chini Tipramothani je president Tipramothani je chini oro office ni president tongo khoroksa chakra chini mama Robindra Deborma bonobang paifaya hambairiwo amahai khaino chini dakoto Krishna Deborma tai chini kumui Shambhu Deborma jottono no Durgacharan Deborma chini mama jottono no ang ani khakupurni hambai te jobani chibai yapharo dalai khana tongthogo tai aboni bisingtui YTF ni ingoi chini block ni ingoi sopaijak chingbai orok tongo chini vice president Michael Deborma tai Tipramothani block president Noras Deborma tai amahai khlaino joto buri rok joto chingbai orok tini manjak phaika norok jottono no ang hambai yapharo ani khakupurbai jung buskangni saldogo bo taibo aboni bagai naisinglai tonglainai jung o chobano thagyawi choyawi chini santai chini manthai manya sakno jung lorai khlailai tabuk norongni buskango kok saikhnari nai chini block president chini Noras Deborma dara social media rok no tai hambai mario chini taibo aro kadoktor rok tongo borok no bo hambai mario taibo especially hambai mario jara chini Tipramothani party ni jara Tipramothani party ni boro TWF ni YTF ni jung jottono chini bubagrani warriors ro jara bubagrani warriors ro ngoi bubagrani kok khnaoi bubagrana hamjagoi jara oro chuno logiri tongkhaine ro borok no jung belekna hambai mario ani ব্যক্তিগত ngoi tai Surma Bidhan Sabha ni president ngoi bo ang borok no paifle hambai mario tamni bagoi hinkai tinio jung satung watui hinia oi jung tini tonglai mankha jung successful tamni bagoi hinkai chini je chini ni of movement aro jung kuno khano bondobul ungya jung peacefully no jung khlaika jemon bubagra jung dagi mahino jung khlaika je nangmani gari rok je ambulance rogi rok phaimani apti rok jung jotono jung laisurika par khlaika jeta nangya aborok no jung rokhria obhaikle no jung chini koima bai chini sama bai chini dagi ma bai oro srai rok bo jara chini waris rok bo samung khlaika ang noroni bisingti khlai tai oro tongnai rok no bo ang kok sana musungo buskangni salo jodi sung obhaklai taibo movement khlaikangkai o movement ro norok suno taibo obhakla no logerinan bakang koinai tamni bagoi kai o logeri mani abo sung byaktigoto ni bagoi ya abo chini next generation sung thangoi tongnani bagoi se tamni bagoi kai chini Tiprasani survivor existing abo sung rokha khlaina nango chini maulik odhikar sung rokha khlaina nango o jinis tano sung bujina nango jara bujia tongnai borok nobo sung sanani nangai tamni bagoi sung kasu Oke, abo jung kasumani hingkai chini Tiprasa dofani bagoino chini Tiprasa dofani hamkrai ungnani bagoino tani bagoi jung kubangma chini borok sia tongo bujia tongo
borok kubangma phaya tongo tini obhaklai party no torjagoi tongnai bo tongo kubangma ang borok no nong social media ni bisingti kok kasarna musung party no ta torjagdi jati no se torjagdi dofano se torjagdi tamni bagoi kai chung tini je jaga tongo chung next haya keba chung ulo chini bobishoto chung bo jaga tongnai chung bo bhai ungnai chung obo tau bo saimania aboni bagoi no beskangsin delimitation tongo o pro যদি লোক গণনা pro chung jeta bu 31% o 31% chung tonglak chung taibo komi thanai aboni bagena chung o komi ya sekang o 2026 ni je delimitation aboni sekang no chung chini kendra sarkar ni thani chini je adhikar no chung mannani bagai chung je lorai khlebani all lorai jate chung success ungthong obuna ang job tonok kok jana musung taibo hambai mari na musung chini oro je okrarok chuno je logiri tongmani bagai fungni simi borok saya nungya khlai chungai baksa tongkha borok chuno logerika borok jodi chuno logeria hangkai borok jodi chuno phanria hangkai chung obsuk klai tini peacefully klai chung tonglai mangla kham ang aboni bagana sini okra rok tongo oro tongo ayang kai bukbangma tongo sini okra rok no ang ani ব্যক্তিগত ningai ani nok nukhung ninguba ani party ninguibo bubagarani torof hebo ang borok no paiple hambai diu tai norok no bang hambai diu norok sono coverage klemen bagai sudu chunu simia sara tripura no norok hai social media ro coverage ji tongo oboni bisingti do sara tripura jogo nuknai je chung tamni bagai sini tung o strike chung khlai tong abo tripura joni jotto borok no sitong nukthong nungnani bo dorkar sinani bo dorkar sini buskango chung bo bhai klai thangnai sini munak abo je chung sanani achung sarinani ke abo ekmatro bubagra sra ke bo phanamaya ekmatro bubagra no lama wangma borok kebengoi tongo a kebeng noi borok ko bujina nangnai wansuna nangnai saimanna nangnai je chini thidang no thangnani bagoi ekmatro lama ke bubagra ni bising no chung lorai klai tana bubagra ni bising no chini sarunai no sanai thangnai aboni bagai ang taisa haino norok DWF ni borok tongo YTF ni borok Tipramothani borok tongo jotono no ang ব্যক্তিগত ni তরফ থেকে borok nang hambai dio tai ahokpan naroknai buskang ni sobao kaisa thansak lai chung jate phaimanani bagoi tai loge obekleno rohi tongnani bagoi ang poimung naroknai ai norok no ang hambai mari